Hace ruido una Meloeta que canta pero nadie está ahí para escucharla. Meloeta se sentó suavemente sobre el tronco cortado que había usado como escenario, decepcionada de que, una vez más, ningún Pokémon se haya acercado a oírla, ni siquiera los pequeños insectos o las aves de entre los árboles del bosque. Tal vez el problema era su voz, o tal vez el problema eran sus líricas. No lo sabía. Con el ánimo por los suelos, suspiró preguntándose cuándo será el día que tenga público y empezó a desplazarse hacia adelante levitando sin un rumbo fijo. Pensaba en probar suerte en alguna ciudad cercana, tal vez los humanos apreciarían mejor sus dotes líricos. Tarareaba una suave melodía para ver si podría atraer algún Pokémon de esa manera, aunque sea de milagro. Un tarareo armonioso proveniente de un alma decaída. Con una mano en el pecho como si no quisiera dejar escapar su esperanza de que algún día, algún Pokémon la escuche. ¿Qué fue eso? Se dio la vuelta solo para encontrar al Galate que la estaba siguiendo a tan solo unos pocos metros de distancia, su cara expresaba una inocente curiosidad. Él solo escuchó una cautivadora melodía proveniente de entre los árboles que le había hecho sentir algo mágico y cuando fue a revisar qué era lo que la provocaba se encontró con este pequeño ser flotante. Ninguno de los dos sabía cómo reaccionar, ella solo flotaba sintiéndose insegura de cómo reaccionar ante público genuino, y él solo estaba parado ahí, experimentando sensaciones que nunca había sentido antes. Ella levitó hacia atrás sin dejar de mirarlo, solo para ver qué hacía, él solo la siguió, pero manteniendo la distancia, ninguno de los dos cambió su expresión. Entonces, ella decidió dar un paso arriesgado, cerró los ojos, inhaló, exhaló y empezó a tararear la misma melodía que estaba tarareando antes de descubrir al Pokémon que había atraído. La melodía continuó desde donde la había dejado. Escuchar su suave voz de cerca solo intensificó aún más aquellas extrañas sensaciones en el Galate. Meloeta, mientras tarareaba, tenía miedo de que al abrir los ojos, el Galate ya no estuviera ahí. Poco y nada sabía ella lo que provocaba su voz en él. Meloeta, con miedo, abrió ligeramente uno de sus ojos solo para confirmar si él se había ido, pero cuando vio que el Pokémon con cuchillas en los codos seguía ahí mirándola casi que con admiración, dejó de cantar y abrió ambos ojos con incredulidad. El Galate, al escuchar que la hermosa melodía fue repentinamente callada, imitó la expresión de la cantante y dio un paso adelante mientras de su boca salía el sonido típico de los Galates, como si le rogara que no dejase de cantar. Meloeta se sintió extraña por un momento, pero después esbozó una sonrisa al entender lo que el Galate quería. Ella empezó a cantar, no a murmullos o tarareos, un verdadero canto a viva voz. Su voz se esparcía por el aire como polen, mientras el Galate sonreía al mismo tiempo que movía la cabeza al ritmo del suave canto. Meloeta, por primera vez en mucho tiempo, se sentía viva porque al fin alguien la escuchaba. Su voz al fin era apreciada por otra alma que parecía igual de solitaria que la suya mientras que el Galate sonreía ante la melodía. Su cuerpo era invadido por aquella sensación que lo hacía sentir que flotaba junto a ella. Cuando Meloeta dejó de cantar se dio cuenta de que estaba flotando a una altura superior a la altura del Galate, se había dejado llevar. El Galate, al darse cuenta que el espectáculo ya terminó, empezó a aplaudir alegremente. Meloeta soltó una pequeña risita modesta mientras bajaba a la misma altura que estaba antes de empezar a cantar. El Galate dejó de aplaudir y simplemente se miraron mientras sonreían, una simpática sonrisa de oreja a oreja que representaba el hermoso momento que acababan de compartir. Meloeta decidió acercarse al Galate y empezar a flotar en círculos alrededor de él, examinándolo de pies a cabeza. El Galate se sonrojó y dio un paso atrás, el corazón le iba a 1000 por hora al tener a la cantante tan de cerca. Meloeta solo soltó una pequeña risita ante la desconcertada reacción de su único fan, se alejó de él mientras daba media vuelta. El Galate solo se le quedó mirando atónito mientras ella se alejaba. Meloeta, al sentir que él no le estaba siguiendo, lo miró por encima de su hombro y le hizo una seña con las manos para que la siguiera.
El Galeid volvió a la realidad y empezó a caminar rápidamente en dirección hacia la cantante sin hacerla querer esperar. Meloetta vio esto con una sonrisa y retomó su camino entre los árboles con el Galeid a sus espaldas. Desde aquel día, el Galeid no le ha parado de pedirle a ella que cantase, y ella siempre está contenta de cumplirle su petición. Con cada canción se acercaban más y más, y bueno, un día en una cueva durante un día lluvioso, ocurrió lo que tenía que ocurrir. Y así fue como aquel Gallade descubrió que sí, una Meloetta que canta sin hacer ruido, aunque nadie está ahí para escucharla. Iré directo al grano, esto lo hice para avisar que no estoy muerto y que el siguiente Pokécuento sigue en progreso, uno muy lento pero bueno. Lo más probable es que termine saliendo en 2032, así que espéralo con ansias. Y sin nada más que decir, entonces, ahí nos vemos, se me cuidan, adiós.